Želju da udobnost i stil idu ruku pod ruku primijenili smo na opremanju ovog boravka. Kada nas dočeka otvoreni koncept, prvi je zadatak osmisliti funkcionalan prostor, a da istovremeno bude i vizualno impresivan. Dnevni boravak nalazi se u neposrednoj blizini kuhinje i uređenjem prati cijelu priču. Vizualno su ta dva prostora odvojena modernim kaminom koji djeluje kao neka vrsta pregrade, ali bez zatvaranja prostora. Boravak se nalazi u neposrednoj blizini kuhinje i blagovaonskog dijela i smješten je uz staklenu stijenu koja gleda na mirno dvorište. Za koji mjesec bit će završena prostrana terasa, čime će se interijer savršeno povezati s vanjskim dijelom. Klijentima smo ponudili dvije verzije. Ovdje su zidne obloge postavljene duž cijelog zida. A u drugoj verziji smještene su u kut kao nenametljiva dekoracija. Višemjesečni radovi su bili intenzivni, ali trud se u potpunosti isplatio. A zašto je zanimljiva ova kombinacija keramičkih ploča velikog formata na zidu i dekorativnih zidnih obloga, otkriva Mladen iz Zelgrada. Keramičke ploče velikih formata koje smo do sada uglavnom koristili kao kuhinjske radne ploče ili ploče na otocima, pultovima i tome, evo sada ih sve više koristimo i u dnevnim boravcima i u drugim prostorima. Pogotovo sada, budući da imamo ploče i tanje, 5 mm, znači koje možemo lijepiti kao prednjicu namještaja, koje smo napravili na primjeru dnevnog boravka, ili možemo nadođivati stepenice, gazišta stepenice od njih, gdje sve izgleda kao jedan monolitni komad, ili možemo raditi male elemente u dnevnim boravcima u koje integriramo neke kamine ili neke dodatne efekte. I onda kad još to sve skupa, da tako kažemo, začinimo nekim efektnim detaljem, poput lamelija, crno-zlatne boje, koje se izuzetno dobro kombinira s njima, mislim da dobivamo jedan vrhunski dnevni boravak. Upravo je ta kombinacija materijala bila idealna podloga za zadnji dio našeg zadatka, a to je opremanje dnevnog boravka. Uz veću kutnu garnituru poigrali smo se modularnim namještajem istog izgleda i stvorili dodatni prostor za druženje obitelji. Time smo povezali otvoreni prostor ovog prostranog prizemlja. Monotoniju u kombiniranju svjetlih i tamnih tonova izbjegli smo odabirom tepiha u zagasitoj, ali i efektnoj crvenoj nijansi. Zanimljiva i istovremeno nenametljiv detalj je ovo rješenje uvođenja zelenila u prostor.